Twma swk sale aswk rang rok ba o bab manglang si to. Ha tang sini tangwi ajai sini ajai sa si kwswk khulok lang liya. Ama ano rang 500 rok ra di. Biyang ni 500 pungsu. Bui hai rang kwrwi ni khorok mihing tongo. Or ba sai tong phai bai lang. Hai borok no sakle maya mang si. Akon, maya wng sinai na ble kwswk kwrwi hinkhe biyang ni no kari ronai bo nono le. Ro muchugo ko ang bo. O, buini bwsa hai khe alik da odoi no khe ang bo tong ro muchugo no. Hapha si kwswk kwrwi hinkhe. Tokni moso beton si hali ang nai le ha hom ble. Bahai khe mas kaisa chole lai sinai bo. Twma? Beton hai ya? Hinkhe le bahai khe le chole lai ma sinai bo chwng le? Tabok si dukan baki rok ma rw nai ble mas kabar wngkhe si. Biyang ni no le kari rw nai bo. Bono no ang bo mungsa pal pul si ma liya. Twma khaima sa. Hai tekto sa si wngjak sok le ha ang. Obab obijok khe ma tongmani si. Akon, ang bo kosto khai tongjago ble. Haba se bono laitu se aja mali ang khle twma khaisinai ba. Basai de twmo. Ba nung ya dek thala ham ble. Biyang ro kwmai tongwi lang bo. Hai nokni samung khetne khutne khe se pailai maliya ble. Songita no bo nung ya dek ha ka nung bo berai tong phaiya hinkhe. Bahai kaha rok tong na ble. Tak jora twi le kaha no. Nirok le bahai ba. Boro. Hai twi ta sasti sing no le. Rang puisa rok obab wng lang mani si. Oro jaga tei si nini dada ni sa si tani maso beton hwk ha phaiya phwk. Bahai khe le chole lai sinai tang le hai wanai si tong ho. O, nwng bo side income rok khai phiya na hinkhe? Akon, khai hile twma no le khai sinai ba. Mwngsa ladak si kwrwi hinkhe. Bachwi, sakhe sama hai, ang bo ani sak sak side income khai ko. Mase 20-25 hajar kaham khe ma o ta. Ba, nwng le nwng de side income khai ma? Bo bo mase 20-25 hajar khe. Twma bo bahai bo samung, bwswk kosto bo. Mwngsa kosto se wngya samung. Sudu phone tong khe se paiyo. Nirokni phone rok le tong na ble? Tongma to tongo. Twma tabuk ba phone rok bai sa de ajema twma. Bahai khe le khaima ba phone bai le. O, hinkhe le bachwi nwng siya khona ta. Tabuk kaisa company kwtal phai tongo. Look. Oro jaga o bui le hawi cha baiya nwng bai khe se chai tongmani rok se siya khode twmo. Ba, komliya ble bui ma bai mani. Hai gari rok, mobile rok, laptop rok, hai se ma bai bile. Twma? Hakhe sa twma bai twma? Bahai khe le ma khainai bo hwnkhe bono khaiwani le. Ang le aswk lekha pora rok bo kwrwi bahai khe le company o hai le chakri najaknai bo. Haiya bachwi, nwng lekha pora rwngna nangya, phone kisa singa rwngkhe se paiyo. O, hinkhe ang sa de khaima twma? Khaima o bachwi, joto se khaima o oro. Hai de twma, hinkhe samung rok le bahai khe ma khainai ba? Mungsa samung khlaiwa se nangya bachwi. Oro hai dine din task phai ta bono nwng complete khai tongkhe se paila ha. O, hai de twma, hinkhe ano bo khai rw di ko. Hapha rang le kisa invest ma khainai ta. O, bwswk kwbang ma rwnai ba rang le? Bo ba nini ichha ha ko bachwi. Kisa bo tongo, kwbang bo tongo, haba nwng kwbang no rwkhe ba kwbang dino income phainai ha ta. O, hinkhe bwswk bahai rwkhe tong kisa sai khwna rwk ra le? Oro jaga K1, K2, K3, K4 omo hai khe level tongo ta. Hinkhe nwng K1 no khainai hinkhe 2250 taka rang ma rwnai ta. Hinkhe nwng dino 75 taka khe aje manai ko. Hinkhe nwng K2 no khainai hinkhe ba 6600 ma rwsinai ta. Hinkhe nwng bo nini dinni income hinkhe ba 220 taka manai laha. Hinkhe nwng K3 no khainai hinkhe ba 20,300 ma rwnai, nini dinni income 700 phainai, hinkhe nwng K4 no khainai hinkhe ba 70,000 ma rwsinai, nini dinni income hinkhe ba 2500 phaisinai ta. Ba, aswk lwngka khe de rang rw tongmo hinkhe? Rogo bachwi lwngka khe srowo. Chwng le bo bai se tabuk noksa se chengroi tonglaila ha. Aswk bai sa se thakya kho. Nwng nini tola o borok damala hinkhe tei reward sa se ma khoko. Hinkhe le nogo thangwi nini dada bai se salai ma naigra. Salai di no bachwi, chwng le nokbra suda hai pailaikha. Dodi akon khe nogo thangra sinai to. Nini dada bai daiti torom boromo ma salaigra no. Dodi akon bachwi. Khwnagra le chwla. Bwle twma tabuk lu company bui khai si hai. Rang kwbangma mai tongbai laha hom le. Ha chabai maya nungbai maya se tongbai si phu. Suba bai sajak lang kha ba nwng le? Songita bai se tak bazaro malai se hai rohorjago. Hai bole boni sak se masego 20-25 hajar ajai tong ha phu. Bo bai se borok le noksa se chengroi tonglaila ha phu. Chwng bwde khai nailai ni chwla. Twma company ba ulo khar twrwng thang khe le rang mang gwnang pani ble. Omo hwnkhe thangya jat phu. Hai permanent se tongnai laha phu sabai ble. O tei alka company rok hai wngya phu ta. Bui le mai tongbai phu hwnkhe ba manai na ble chwng bo. Hwnkhe ba khai di nailai ni. Boni bagwi ang bo sao. Yang le takni maso nini beton sa si phaiya wngnai. Hinkhe oro chwng hai khai khe le satta waisa withdraw bo khaima phu ta. Hinkhe chwng hai mas kaisa chole thangnai ble. Dodi hinkhe nini dol Songita no rw ring ho sidi. O, hinkhe nirok khailai sinai no dada bachwi? Ih, khailai sinai hi si loan nai pailai le ho. Hai ma hinkhe loge loge sui roi manai niya de. Hai ne, je khe bas ma o ta. Loge loge sui roi ma haya to. Ke bwswk no khailai nai ba? Ano hinkhe K4 no khairo sidi ka. Hai dino 2500 income phainai niya de. Nini dada no hinkhe K2 no khairo sidi. Chala ha, kwbang no hamani sabo. Hai dinni income bo kwbang manai niya de. Tang ba offer sa si cholai tongko. Tabuk se harwng nai rok ta. O niji hamani rang no sa si phirok si ma phiwo. Hai de twma. Hinkhe ba tei si kaha kok ble. Hinkhe ba ani bwsala no sa si harwi rok lai sinai ko 6000 bono bo khai rw sidi hinkhe. Dodi akon. Ih, wng bai si paila haka. Hai khwnani simi khe income si malai nai le ho niro. Hai dati gwnang khalai nai le haka. Aswk kwbang si nangjaya ang le. Hai theka bi theka parwng drok hwnkhe se wngjak haniya de. Hai tabuk rang hawa chengla hwnkhe ang le rangchakni sikolsa si tangsa swk takroi ma kansinai na. Gotna rok hailang hailang bai thal haniya de. Tangsa ba twma, hai tangni tangthang si takrok ma haka tang ba. Hai de, hai ang ba khatung langmani hi twma khaisinai palsa si maliya. Hambai kha to. Kwbwi bachwi muitu narwk di. O dinni takso kaisa ya to income. Redeem code o bo income kwbangma si mawo. O WhatsApp group o bo redeem code honai ta. Bono nwng copy khaiwi oro Lux account o hawi copy no paste khai rw di do. Hakhe redeem code o hai 90 taka, 80 taka, 50 taka, 30 taka omo hai khe mawo ta. Nwng hai daiti si gwnang khanai laha ko. Hai de twma. Hai khe sa de ma phi hin de. Tangni hai mote hinkhe le ang le hai lwngka gwnang khanai le ha. Rang saka pa thui tong manai. Nwng tirok bo hai khe gwnang ma khe tong tong bai na ka. Dodi akon bachwi. Takle nirok jotono harwi bo robai laha ba. Ang bo nogo ma thang sinai ka do. Mungsajwk samung rok nangla hinkhe call rok khai salai phidi. Dodi akon, hambai kha do Songita, kosto ma khe phai khai rw phaimani bagwi. Do akon bachwi, thang ha do. Ba, langmani. Hai Redeem Code o se ang le 150 taka rok se ma sigo. Bophro ba Mongolbar phaisinai withdraw khaisini. Hai dati rang kari namo se sok se tong hang le. Nwng le mai mi rok saba sungliya wnglang. Ang bo mai chaya de office ma thang sinai. Hai je phaphro ba mobile naisongjak wnglang bo. Kobor, nwng de sisi. Mai mi sung tongkhe ang Redeem Code ma rwya wngnai ni ade. Oro bwswk rang kwbang mai tong nwng de si ha. Nije sakle mobile sa singa rwng twiya khai te. Buino sa se hai hai khe hoi tong phai phibu. Hai waisa waisa sungja bai gra di ko. Ang Redeem Code narwkgra. Hai khe sini rokno rang kwbang rwpai ma sinai na ble. Tabuk nini chakri se nwng yakai rw ma haka. Ani bwswk rang bang tongkha nwng se de si. 50,000 kai tongkha. Sormila, nwng le kaisa company khainai de? Ang khai tongo ta. Hai lwngka rang kwbang rom le pa. Nwng tabuk khala hwnkhe o hamani sa si rang phirok se ma phinai kho ka. Hai te tamo, bwswk bahai khe ma bo hwnkhe bai. Ang ba 70,000 no khai ko. Dino 2500 income phai tong ta ani. Ba, aswk kwbang da ma hi de? Khai musuk pai ham ble. Khai pai sidi kobor. Hai bwswk rang kwbang roi tong nwng se risi. Daiti si nwng gwnang chanai ko. Hinkhe ang bo ani o musuk masa tongmano phalo si 70,000 o se ma ha sinai ko. Aswk kwbang se mai tong bai phungkhe daiti usul wng painai ble. Daiti hwk ha rwk sidi. Offer pai painai ni ade. O nwng tabuk 70,000 oi haya de. Bono nwng phirogwi se ma phina. Hai de. Hinkhe le kodi, kwk khaila ha. Hai le tini le Mongolbar sok phaisa la ham ble. Aswk naisingma kwdwkma. Kono di rang withdraw se khaima rogra sina. Kwbwi rang ha la hwnkhe jotoni sai tongma khaigra ma cha si do. Hai puya thangya mangso se paima naigra sinai ka. Hai mui kothok khe totra twi lai rwi cha siwani. Hai rang bo manai la hani ate. Mongolbar phai sok phaisa la ham le bai. Nwng withdraw khai rwk na ble. Ani bang sini ni ma phai si o. Khaiwa rwngo. Tobo di nini phone. Tabok khai na droka ang bo. Songita, o kotorma taksa le rang haya kho bo. 2 ghonta kai tong kha ble. O, haya kho hwnkhe salsa rok nang kho bachwi. Hai hwnkhe khwna salsa phasi nang phinai kho ta. Hai khe toma, aswk kwdwk rok sai de nang hi de. Ang ba naisingma dwk sok se tong ha ko. Mang sang ya, hanai ka bachwi. Taksa si rang se ha phailiyo chwla. Ang le wanai se tong ha ble. 2 din se kanai la ha. Khor trwng de thang pailang. Bai, twma ang ba khwnamani, lu company ba kha si thang pai ha hona ble. Twma? Lu khar thang pailang gw. Songita no pha swngma naisinai kho hwnkhe. Bachwi, lu company ba khar si thang pai ham bile. Khar thang pailang gw. Ang le hai pai ha. Aswk musuk masa phalwi hajamani. Tabok ani bwsai bai sijak la hwnkhe nokni ri khlai se rohorjak ano ang. Ses, 82,000. Aswk chaya nungya khe lu nawi hajamani. Hai kochok thang pai ha ka twi o. O company ni kotor le swba ba hinkhe? Ang ba ena beli hi se khana ble. Lokhi sara bwrwi gari accident wngwi ma thwi khe wngkha ena bela. Swkal jwkma. Buini rang chathai khar thang pai si. Ang bo naisira laha nw rai koso jwkma no. Hai bukhuk rok totra rok sogwi ma thwi khe wngkha.